Amer d Ḥaddidi ahat ad t-id-yeṭṭef. Nekk ad wen-t-id-iniɣ honnêtement, wallah, amer d Ḥaddid, ar tigi ad d-yeṭṭef tiyita-nni s-iwet s uqerruy. Xaṭer même Merbaḥ déstabilisé cwiya, donc ur iwulef ara, balak yettaṭṭaf-d akkenni, balak yettaṭṭaf-d les tirs yuɛren kter n wiyaḍ, mais winna amer d Ḥaddid, si ad t-id-yeṭṭef. D'ailleurs, ilaq ad d-rren Ḥaddid, ilaq 50-50. Llan wid iḥemmlen Ḥaddid, llan wid iḥemmlen Gaya Merbaḥ. Ilaq ad t-id-rren, ciṭuḥ n Gaya Merbaḥ, ciṭuḥ n Ḥaddid. Ilaq takini, ixaṭer Ḥaddid quand même wwin-t l'équipe nationale, mačči pour rien, c'est parce que yetturar mliḥ, yettaṭṭaf-d mliḥ. Donc, ilaq ad t-id-rren. Diɣen d acu ara d-iniɣ,